Elefantoi loĝas en proksimaj komunumoj, en kiu komunikado ludas gravan rolon. Ni homoj aŭdas tre malmulte pri la lingvo de la elefantoj, ĉar la bestoj ofte interkomunikas per tre malaltaj tonoj. La tiel nomata infrasono estas neaŭdebla per homa orelo. Elefantoj sendas infrasonojn tra la aero per sia rostro, sed ili estas eĉ pli efikaj se ili premas sian rostron al la tero, ĉar la malaltfrekvencaj tonoj disvastiĝas pli tra la tero ol tra la aero, simile al sismaj ondoj el tertremo. Elefantoj povas percepti kaj kompreni ĉi tiujn vibrojn ĝis pli ol 10 kilometroj. Tiel elefantoj interŝanĝas informojn pri indaj nutraĵfontoj, danĝeroj aŭ eblaj partneroj. La vibroj estas kaptitaj de premaj riceviloj en la plandoj de la piedoj kaj en la pinto de la rostro. De tie la informo atingas la cerbon, kiu pezas maksimume 5 kilogramojn. Ĝi estas unu el la plej grandaj cerboj en la tuta bestregno kaj danke al ĝi kaj al konstanta kresko de nervoj, la elefantoj povas aŭskulti vin eĉ per piedoj.